Back at the airport. Microsoft Surface Pro 8 has the power of a laptop and the versatility of a tablet, all in one. It has a touch screen and a newly designed signature keyboard that can even store your Surface Pen. Show the world how you stand out with Surface Pro 8. Check it out at surface.com/surfacepro8. Hey, Ray Magliozzi here. Have you ever cooked a really fine gourmet meal? Yeah, me neither. But I'm told it all comes down to the ingredients. And when I need ingredients to improve my car, the place I go is Hyundai Motors. Whether you're roasting your last transmission, draining your current floor mats, or puree your side view mirror on a lamppost, eBay Motors has the right parts at the right prices. 122 million of them. And by the way, if you recently fired up your grill, Yes, ika won nouch kana isen nom. eBay Motors. Let's ride. Yeah. Eto ita pwe pwor no free na iset. Power overload. Ei, tuch. Pachachanech. Naku pwari. Woo! Woo! Sipwe pwetak nge a mochen tipino mochen pwe. Ikisa siseni punuom na. Ikisa siseni punuom na. Ina pwata ke pwechen na. Oh. Hey. Ewe, Felice epwe ne no Guam. Asenato Felice. Felice. Epwe ne no Guam. Ora Guam. Ua chipwangeni. Taro patapa. Amen. Kana ira. Sise chifou to met, me no Guam. Ina ke pwe pwich ena jacket. Mei pung ua pwich. Ei, eni tuch. Tuch, ei, tuch epwe pwan fiti. Epwe pwan fiti nge, ese pwan nitti tupu ngai. Who's the king of the jungle? Ooh, ooh. Neto. Ooh, Shaq. So cold, ain't it? Uri, uri, uri. Oua, ewe respond na efoch. Ina, aire. Ina ko kopwe seni ripu. Neto. Ina. Ei, Mariana ne 50 cents. Pusunano. Natoro, o pusunano pwe pwor nei moni. Oh, ma ngang ngang. Ready. Woo! Woo! Pusunano. Push. Asawas. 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 Ah, I can't close. Never mind. Woo! Now. Iwe, ua fen pwan kuna non airport. Katon, katon. Ewe SLC. A mamak. SLC. Machini, ewa, om na kanos nge machini a mak. SLC. Mwa ika ina, ika kanos ach na jersey e. Ika ina. Ei. Drip, drip. Wow. Nantong. Mi unusen. Ke, asuna fi pas mask. Epeti na fa rese. Meto. Your attention, please. Yes? In accordance with the Federal Security Directive, all users of the airport are required to wear a face mask over their nose and mouth. Please contact the